Ирыстоны зӕхх хъӕздыг у курдиатджын кӕстӕртӕй. Фӕлӕ уыцы курдиат хъӕздыгӕй-хъӕздыгдӕр куы нӕ кӕнай, бӕстоныл куы нӕ кусай, уӕд рӕзгӕ нӕ кӕны. Кӕстӕры хъӕуы раст фӕндагыл аразын. Уый та зын ӕмӕ дӕргъвӕтин хъуыддаг у. Фӕлӕ Хуыцауӕй разы, ис ма Ирыстоны йӕ цард, йӕ уд кӕстӕрты хъомыладӕн чи снывонд кодта, ахӕм адӕм. Уыдонӕй иу у нӕ абоны равдысты сӕйраг архайӕг, нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг Багаты Туаты Светланӕ. Главной отличительной чертой как преподавателя у Светланы Владимировны это ее трудолюбие. Она добивалась всегда чистого звучания, не только у индивидуального исполнителя, но, естественно, и у ансамблевого исполнения, чтобы звучало все очень чисто. Естественно, вся ее работа была направлена на то, чтобы наше молодое поколение не просто не забывало фольклорную нашу осетинскую музыку, но и преуспевала в этой области, и как можно большее количество детей занимались бы этим очень приятным, нужным, но трудоемким делом. Алчидӕр йӕ фӕндаг равзары. Ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ахуыргӕнӕджы куыст мӕм дзӕбӕхдӕр кастис. Уарзтон сывӕллӕтты дӕр, гыццылӕрынмӕ дӕр. Ӕмӕ йӕ ном йӕ уӕлӕ музыкалон педагогон училищемӕ уже педагогон, зӕгъгӕ, уӕд ацыдтӕн ахуыргӕнӕджы фӕндагыл. Ӕмӕ никуы Афтӕ мӕнӕ сывӕллон ӕрбацыди мӕ-иу афтӕ не рбацыдысты. Ӕз мӕхицӕй фӕндырдзӕгъдӕг рауайын кӕнон, кӕнӕ стыр фӕндагыл ацӕуон музыкалон. Фӕлӕ мӕнӕ мӕхи йӕхи фаг базона, афтӕ-иу мадӕлтӕ ӕрбацыдысты, фыдӕлтӕ. Йӕхи фаг базона, мӕнӕ хӕдзары куыд ацӕгъда, афтӕ. Фӕлӕ-иу ӕр кусын куы райдыдтон, уӕд афтӕ тынг бирӕ и ахӕм дӕнцӕгтӕ ӕрхӕссӕн. Йӕхи фаг ӕрбацыди базона, фӕлӕ иу нал суӕгъд кодта фӕндыры. Ӕмӕ-иу хер мӕ-иу дарддӕр ацыдис ахуыр кӕнынмӕ. Бирӕ профессионалон цӕхджытӕ, бирӕ сӕ фылдӕр ахуыргӕнджытӕ мӕхӕдӕг куыд кусын алы рӕтты нӕхъӕн республикӕйы афтӕ кусынц. Абон ацы равдыстмӕ ӕз ӕрбацыдтӕн стайӕм азты Туаты Светӕмӕ музыкалон салонмӕ цы сывӕллӕттӕ цыд, уыдоны ныййарджыты номӕй. Светӕйы тыххӕй тынг бирӕ хорз ныхӕстӕ зӕгъӕн ис, фӕлӕ ӕз фыццаджыдӕр зӕгъдзынӕн йӕ педагогон дӕсныдзинады тыххӕй. Светӕ у цӕстуарзон ахуыргӕнӕг. Йӕ сывӕллӕтты ӕрмӕст ирон музыкӕйыл нӕ ахуыр кодта, фӕлӕ сын сӕ дадзинты уагъта ирондзинад, ирон ӕфсарм ӕмӕ ирон ӕгъдау. Мӕнмӕ гӕсгӕ, педагогӕн йӕ сфӕлдыстад ахӕм бирӕвӕрсыг куы уа, уӕд уый хъуыдыйаг у. Дыккаджы дӕр зӕгъдзынӕн, Светӕйӕн йӕ ныййарджытимӕ цы бастдзинад уыди, ӕмӕ ӕрмӕст ныййарджытимӕ нӕ, фӕлӕ сывӕллӕттимӕ. Алы сывӕллонӕн дӕр зыдта йӕ хӕдзарвӕндаг куыд у ӕмӕ цы у, уый. Диссаг-иу мӕм касти, Светӕ ма салонмӕ бацӕугӕйӕ йӕ сывӕллӕттӕ уырыссагау куы дзырдтой ирон фӕндырыл хъазгӕйӕ, уӕд-иу иуылдӕр сагъӕс кодта, гъер афтӕ цӕмӕн у, зӕгъгӕ. Светӕ, стӕн, зӕгъӕм, стыр бузныг. йӕ удвӕллойы тыххӕй. Фидӕны та йын, мӕнӕ йӕм ӕртӕккӕ цы фӕндырдзӕгъдджыты къорд ис, фидӕн уымӕн ноджы фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Сӕрыстыр сӕ уымӕй дӕн, ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕн йӕ ахуыргӕнинаг йӕхицӕй дӕсныдӕр куы фӕвӕййы, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ахуыргӕнӕгӕн уымӕй ӕхсызгондӕрдзинад ницы и. Ма сӕ номӕй номмӕ радзурсис? Ер Сохиты Тугъанӕй зӕгъын, уый бынтон стыр музыкалон фӕндагыл ацыди. Гӕбуты Жаннӕ ирон театры кусы, алчидӕр ӕй зоны зарӕггӕнӕгӕй дӕр. Ер ин кӕцыфӕнды дом культурӕйы дӕр, мӕн ам горӕты мидӕг, металлургы, мӕнӕ нӕхимӕ ам республикӕйы пионерты галуаны уыдон мӕнӕ Хуыдиаты Альбинӕ ам мемӕ мӕхимӕ кусы, уый дӕр ахуыргӕнӕг дӕр у, ахуыргӕнӕгӕй кусы. Пионерты галуаны республикӕйы заслуженный культурӕйы кусӕг Пухаты Ларисӕ, металлургы Хуыгаты емӕ, дӕлӕ Бесланы, Алагиры, алы рӕтты, нӕй сын банымайӕн. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы дарддӕр хорз, уыдон дӕр мӕ хуызӕн ахуыр кӕнӕд ӕмӕ сӕ ахуыргӕнинӕгтӕй сӕ зӕрдӕ куыд райа, мӕнӕ мӕнӕн сӕ куыд райы, афтӕ. Герӕй куы зонын, нырмӕ кусы сывӕллӕттимӕ, дӕтты сын йӕ зонындзинӕдтӕ. Афтӕ ӕнувыдӕй кусы, йӕ ӕрмдзӕф алыран дӕр бӕрӕг у. Светӕйы хуызӕн адӕймӕгтӕ куы нӕ уа Ирыстоны, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ аивад дӕр мӕгуыр кӕндзӕн, нӕ сывӕллӕттӕ дӕр ӕнӕуи дӕр се взаг нал зонынц, се гъдау нал зонынц. Фӕлӕ ма нӕм ахӕм артдзӕстӕ ис, Светӕйы хуызӕттӕ ма нӕм ис ноджыдӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды Светӕйӕн зӕгъын стыр бузныг. Мӕнӕ Сохиты Тугъан чи у, уый дӕр Светӕмӕ райдыдта. Ӕппӕты фыццаг уымӕй федтон нӕ ӕртӕккӕ нӕ зындгонд дирижер. Уый ахуыр кодта Светӕмӕ. Ӕмӕ йӕ фыццаг хатт федтон Хёсы ансамблы. Гыццыл сывӕллон ма уыди, ӕвӕццӕгӕн ыл цыдис иу авд-аст азы. Уӕд цагъта аккордеоныл. Ӕртӕккӕ та мӕм мӕнӕ ӕрӕджы ӕрбауади, иу диссаджы сывӕллон, дам, мӕм ис ӕмӕ, дам, ӕй хъуамӕ дӕумӕ радтон ардӕм ахуырмӕ колледжмӕ. Ӕмӕ ма ахъуыды кӕн, афтӕ йӕ зӕрдӕ афтӕ уыны, сывӕллонмӕ цыдӕр ис, ӕмӕ йын хъуамӕ ахуырад раттӕм. Мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, Хёсы сывӕллӕттимӕ бирӕ рӕстӕджы ӕнӕнизӕй дзӕбӕхӕй куыд фӕкуса, ӕмӕ ма Ирыстонӕн иу нӕ фӕлӕ иу дӕстугъаны куыд бацӕттӕ кӕна. Сӕрыстыр у йӕ хъомылгӕнинӕгтӕй Светланӕ. Ӕмӕ куыннӕ? Цал ӕмӕ цал кӕстӕрӕн раргом кодта аивады сусӕгдзинад. Цал ӕмӕ цалӕй зӕгъынц абон бузныг сӕ ахуыргӕнӕгӕн йӕ раздӕры хъомылгӕнинӕгтӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ абон систы Ирыстоны аивады дӕснытӕ. Фӕлӕ уый сӕйрагдӕр нӕу. Светланӕ царды йӕ сӕйрагдӕр хӕсыл нымайы, цӕмӕй йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ царды раст фӕндаг ссарой ӕмӕ йыл кад ӕмӕ радӕй, сыгъдӕг зӕрдӕйӕ цӕуой. Уыцы хъуыддаджы сын дӕнцӕг кӕмӕй ӕрхӕссой, уый ис. Уый у Туаты Светланӕ йӕхӕдӕг. Туаева Светлана Владимировна – моя первая учительница. Это человек, который научил играть меня на астинской гармонике. Она открыла мне дорогу на большую сцену. Вместе с ней и с коллективом мы часто работали на больших концертах. Мы были частыми гостями на нашем телевидении и получали большие призы и дипломы на различных фестивалях и конкурсах. Помимо того, что Светлана Владимировна учила играть нас на гармошке, она прививала нам любовь к истории и культуре нашего народа, к ее традициям. И поэтому, будучи сама человеком очень нежным и мягким, она прививала эти качества и нам, молодым девочкам. Сегодня, в день ее праздника, я хочу поблагодарить ее за все, что она нам сделала, и пожелать ей огромного счастья. Даже если на сегодня искусство не стало моей основной профессией, то все равно благодаря Свете это осталось в моем сердце навсегда. И за это ей огромное спасибо. Огромное спасибо за тот след, огромный след, который оставила она в моем сердце. Спасибо. Мӕхи тынг амондджын хонын алцӕмӕй дӕр. Дӕхӕдӕг сӕ радзырдтай мӕ бинонтӕй дӕр, мӕ чындзытӕй дӕр, мӕ куыстӕй. Мӕнӕ бӕрӕгбонмӕ куыд цӕуай, мӕ куыстмӕ афтӕ фӕцыдтӕн. Ер цал азы, цалдӕр мӕ дыууиссӕдз азы бакуыстон. Мӕ еуал азы фӕцыдтӕн мӕ куыстмӕ бӕрӕгбоны хуызӕн. Ер пенсийы куы ацыдтӕн, уӕд-иу загътон, зӕгъын, базивӕг-иу кодтон, ер та ног райдайон сентябры. Фӕлӕ сывӕллӕтты куы рабадын кодтон ансамблы, мӕнӕ ер Кипры теты тӕм кӕй аластон, мӕнӕ Турчы тынг бирӕ рӕтты уыдыстӕм. Ер уыдон рдӕбон раздӕр уыдон гыццыл сывӕллӕтты кой ракодтон декадӕйы. Фӕлӕ мӕм ӕртӕккӕ цы ансамбль уый уым фылдӕр сты студенттӕ, ну, иу ӕндӕсӕм къласы чи ахуыр кӕны, ахӕмтӕ. Мӕ уыдоны тынг бирӕ рӕттӕм аластон. Уӕрӕсейы дӕр, фӕсарӕнтӕм дӕр. Мӕ тынг разы ӕрбацӕуӕм. Сывӕллонӕй, мадӕлтӕй, мӕ стӕй мӕхӕдӕг дӕр. Уӕддӕр тынг ӕхсызгондзинад мын хӕссынц. Гуыбазыр дидинтыл рог дымгӕ куы узӕлы, Мӕ сонт зӕрдӕмӕ дадзинтыл уарзтылӕнтӕй ивылы. Ӕхсӕвы ӕртах райсомӕй зад кӕрдӕгыл ферттивы, Ӕдзух чыргайы тӕргӕйттӕй лӕппуйы сӕр разилы. Фӕскъӕвда хур куы ракӕсы, арвы цъӕх уӕд разыны, Чызгай лӕппуйы рбаймысы, лӕппу та йӕм нал зыны. Боны хъуыддам иваг у, ракӕ-бакӕ фӕкӕны, Сӕрыстыр лӕппу хивӕнд у, фыдуаг митӕ дӕр акӕны. Тӕхгӕдонӕй фесхъиуынц ӕрдыгӕнгӕ сыстъӕлфӕнтӕ, Чызгайы уды бахӕрынц рыст фӕсмоны катӕйттӕ. Ӕгъгъӕд у, ӕгъгъӕд тӕргӕйттӕн, нӕхи хурхӕй ма марӕм. Ӕгъгъӕд у, ӕгъгъӕд бадынӕн, нӕ царды кой ма бакӕнӕм. Тӕргӕйттӕгӕнӕг уарзӕттыл рӕстӕджы фарн фӕтыхи, Нӕ сусӕг ӕмбӕхст бӕллицтыл кувӕджы куывд ӕрцыди. Нӕртон чындзӕхсӕв ыскӕнӕм, нӕ амонд немӕ афтӕмӕй. Ӕцӕг-иу сымах дӕр фӕзынут, фӕзынут-иу дзагармӕй. Гӕлӕбу базыр дидинтыл рог дымгӕ куы узӕлы, Мӕ сонт зӕрдӕмӕ дадзинтыл уарзт уылӕнтӕй ивылы. Ӕхсӕвы ӕртӕх райсомӕй зад кӕрдӕгыл ферттивы, Ӕдзух чызгайы тӕргӕйттӕй лӕппуйы сӕр разилы. Ӕдзух чызгайы тӕргӕйттӕй лӕппуйы сӕр разилы. Ӕдзух чызгайы тӕргӕйттӕй лӕппуйы сӕр разилы. Туаты Светланӕй зонын гыццыл ӕрыммӕ. Зонын ӕй, уӕд ӕрыммӕ мӕ сывӕллӕтты галуаны куы куыста, фӕндырдзӕгъдджыты къордӕм уыди. Ӕз та уырдӕм цыдтӕн кафджытӕм. Ӕмӕ-иу концерты куы фембӕлдыстӕм, уӕд-иу ӕй уыдтон, тынг дынджыр коллектив-иу равдыста, цагътой тынг дзӕбӕх. Ӕмӕ ӕртӕккӕ мӕхӕдӕг фӕндырдзӕгъдӕг дӕн, мӕ хорз зонын, уый цы фыдӕбон у, уый тыххӕй мӕ гыццыл сывӕллоны сахуыр кӕнын фӕндырӕй цӕгъдын, уый афтӕ ӕнцон нӕу. Ӕмӕ ӕз афтӕ нымайын, мӕ Светӕ цӕрӕнбонты тынг фыдӕбон кӕны. Ӕртӕккӕ та мӕнмӕ гӕсгӕ цӕуыннӕ-иу цагъта йӕхӕдӕг фӕндырӕй, афтӕ арӕх уый нӕ зонын, фӕлӕ ӕртӕккӕ радиойы фӕхъусӕм арӕх йӕ цӕгъдтытӕ ӕмӕ сты тынг уӕздан, тынг рӕсугъд. Ӕмӕ йын мӕ зӕрдӕ зӕгъы бирӕ хорздзинад. Ӕз ӕй тынг уарзын, у рӕсугъд сылгоймаг, зӕрдӕ хӕлар. Амондджын хоны йӕхи Светланӕ. Ис ын йӕ сӕр бӕрзӕндты кӕмӕй хӕсса, ахӕм кӕстӕртӕ. Ӕмӕ йыл кӕд хатгай фӕллад йе охсгӕ рывӕры, уӕддӕр та ног хъарутӕ, ног тых ӕрбамбырд кӕны, цӕмӕй дарддӕр йӕ курдиат ӕнӕвгъау дӕтта йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн. Уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕджы хӕс кадджын у.